Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien, que vous soyez confinés ou que vous alliez travailler pour permettre notre survie, pour assurer notre survie et je vous en remercie infiniment. Donc aujourd'hui je vais vous lire un petit conte que j'avais écrit pour mes cousins à Noël. C'est quelque chose de plutôt léger et j'espère que ça vous fera du bien, c'est tout ce que je peux faire de là où je suis. Pas forcément suffisant, mais si ça peut apporter un peu de joie, j'espère que ça le fera. Je vous remercie. Pour Emma, Mathieu, Noah, Raphaël, Roman, Simon, Tao et Thiago, à lire maintenant ou à garder pour plus tard. Le bruit des goélands dans la pluie moite, un rire d'enfant. Tu te déploies dans l'automne un peu gris, les bottes pleines de terre, à suivre le mouvement de l'eau et de tes frères. Ce matin, c'était la mer et ses flaques trop grandes pour tes petits pieds. Des flaques où jeter des cailloux, se mouiller l'air de rien. Surferas-tu dans les jours qui viennent, dans la fraîcheur des vagues et les reflets du soleil? Tu restes à la maison cet après-midi, avec les autres. Mais pas de question de rester au sec. Manteau, écharpe, bonnet, et vous voilà dehors, déjà. Le jardin est trop petit pour vous, alors vous partez à l'aventure, explorez les environs. Une forêt, juste à côté d'ici. L'idée germe dans tes yeux, dans les yeux de tes frères. Quelqu'un la formule. Est-ce que c'est toi? Et c'est un véritable cri de joie. On va construire une cabane. Vite. Il faut s'organiser, établir un plan, désigner qui coupera les branches, plantera les fortifications, qui jettera le pont sur les douves remplies de corrigans, qui construira le feu où se rassembler malgré la pluie. Vos petites mains sont tachées de cette terre qui déborde de la couleur des arbres et des ronces qui blessent. Mais vous ne reculez devant rien, pas même le froid, digne d'un hiver dans le Grand Nord. En soulevant une pierre, tu découvres un trésor, deux lames d'argent qui luisent dans la brume. Nul doute qu'une fée est passée par là. Avec des ciseaux et un couteau tranchant, la cabane sera debout en un tour de main. Est-ce que le jour passe plus vite, plus lentement dans votre royaume de feuilles et d'écorces? Ici, il est l'heure de se savonner, de se réchauffer et de s'emmitoufler dans un pyjama avant de dévorer le repas des guerriers. Quelle histoire veux-tu que je te raconte ce soir? Quel rêve veux-tu faire? Il était une fois, dans un pays fort lointain que gardait l'océan, 8 petits garçons et une petite fille. La petite fille n'était pas une princesse, mais une guerrière comme les autres. Ensemble, ils partaient à l'assaut des vagues et à l'assaut de la terre. La petite fille était très bonne cavalière, tandis que les garçons préféraient le vélo. Tous surfaient à merveille. Un jour, alors que les enfants se promenaient dans leur terre, ce royaume qu'ils avaient eux-mêmes bâti dans le sommeil de leurs parents, une fée vint à eux. Ce n'était pas la première qu'ils rencontraient. Ils avaient l'habitude d'en voir la nuit, semblables à des lucioles qui parlaient leur langage pour les protéger des tempêtes et des corrigans. Mais c'était la première fée que les enfants voyaient sous sa forme humaine. Elle était bleue, avec de larges yeux d'acier, et ses ailes presque invisibles ondulaient dans le jour. Elle s'inclina devant eux pour les saluer, et ils firent de même. Sa chevelure leur rappelait le dessin de la mer. Elle sentait le sel. Elle dit: Chers enfants, le temps menace votre royaume. Vous vous souvenez sans doute du don que je vous fis lors de sa construction. Un couteau et des ciseaux dissimulés sur une pierre. Cela vous fut utile, et je veux de nouveau vous apporter mon aide. Pour sauver votre royaume, il vous faut trouver une clé de la taille des lucioles que notre reine vous a laissée lors de son dernier passage. Cela remonte à 1000 ans, et peut-être que le vent l'a emportée, que la terre l'a recouverte, mais vous la trouverez, j'en suis certaine, et cela vous permettra de sauver votre royaume. Il vous faudra le quitter, mais un jour, vous reviendrez et le retrouverez intact. Ainsi parla la fée.
Et les enfants écoutèrent. Elle avait disparu avant toute question, reprenant sa forme d'étoile miniature, silencieuse, ou cherchée, car il fallait la croire. Alors la petite fille, c'est la sultane, la belle jument, tandis que les garçons préparaient leur vélo. Ils ne se l'expliquaient pas, mais il leur semblait que la clé devait être dans un lieu reculé, au fin fond de leur royaume. Ils partirent sans plus attendre, et traversèrent des hectares de forêt, filant nuit et jour au chant des oiseaux et au pépiment de la lune, ne s'arrêtant que rarement pour boire ou manger, dormir à même le ciel. Ils traversèrent des allées de chênes et des rues de sapins, des boulevards de bouleaux et des continents de magnolias. Ils virent des passereaux. Dans les feuilles rouges de l'automne, les ailes virevoltantes parmi les fleurs et les fruits des beaux jours, les partitions de la neige. Ils virent les moineaux et les nuages entre les branches, les champignons creusant la terre, entendirent les ruisseaux courir entre les pierres et leurs rêves se blottir dans les plis d'émeraude des matins. Ils poursuivirent leur route dans l'attente d'un signe, minuscule indice qui leur indiquerait l'emplacement de la clé. Comment ne pas désespérer, alors que le temps presse? Les enfants rient et s'émerveillent à chaque froissement du vent. Ensemble, ils semblent aussi grands que le monde. Leur cœur battant dans le royaume, ils donnent à toute chose un souffle neuf. Soudain, surgit de l'écorce blessée d'un arbre un écureuil à la fourrure iridescente. La créature se faufile entre les pattes de la fière sultane, danse sur le mouvement des roues, et puis s'enfuit. Interloqués, les enfants s'arrêtent un instant avant de poursuivre l'animal, rapide parmi les racines. Après quelques clairières, le sable vint remplacer la terre et l'écureuil partit se mêler à l'écume. Suspendant leur course folle, les enfants regardèrent au loin l'océan, le scintillement infini des vagues apaisait leurs membres endoloris par tant de routes. Ils mirent pied à terre et marchèrent droit vers la mer. Les bottes ôtées, le pantalon retroussé, ils avancèrent jusqu'à sentir l'eau salée onduler sur leur peau. Ils longèrent le rivage, le cœur ouvert aux embruns. Sous leurs pas, les coquillages, l'éclat ciselé d'un objet en métal. La petite fille, qui l'avait senti sous sa peau, se pencha pour l'observer. Elle le prit dans sa main et regarda ses compagnons. La clé était là. Cette découverte signifiait l'adieu au royaume. Encore une fois, ils embrassèrent le paysage de l'innocence de leurs regards et puis partirent. À la frontière de leur royaume, ils tournèrent 3 fois la clé dans les nuages. Les yeux fermés pour retenir leurs larmes, ils s'éloignèrent dans la nuit, la petite fille au galop sur la fière sultane, la clé battait contre son cœur. Promesse d'un retour, avant l'éternité, ton royaume subsiste quelque part